tamu yayablas mu, Maria, mitmu ka king grasya, ot kalugud mu kekami, kang Jesus ilapit mu kami. Maria, Ninu ika, ing saup mung alang angga, o Indu, ilapit mu kami. King oras ning kasakitan. O Salutaris Hostia, quae caeli pandis ostium, bella premunt hostilia, narrabor auxilium. Uni trinumque Domino sit sempiterna gloria. Qui vitam sine termino nobis dona in patria. Amen. Mipuri at mirangal ing Santisimo king sakramento ning altar. Mipuri at mirangal ngeni't kapilan man. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, ipamintun ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Mipuri at mirangal ing Santisimo king sakramento ning altar. Mipuri at mirangal ngeni't kapilan man. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Korona ning pakalulu. Mete ka, Jesus ko, dapot ing sibul ning bie minagus ya para karing sablang kaladua, at ing dayat malat ning pakalulu mibuklat ya para king meto yatu. O sibul ning bie, alang anggang pakalulu ning Dios, kaulan me ing mabilug a yatu at itugtug mung lubus ing kekang sarili kekami ngan. O daya at danum a sinibut king sagradung pusu nang Jesus antimong ulu ning pakalulu na kekami. Keka ke pu manalig. O daya at danum a sinibut king sagradung pusu nang Jesus antimong ulu ning pakalulu na kekami. Keka ke pu manalig. O daya at danum a sinibut king sagradung pusu nang Jesus antimong ulu ning pakalulu na kekami. Keka ke pu manalig. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu sa pu king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, ampo king labuad. Sasalpantaya ku man king Anak nang bugtung, i Jesucristong Ginu tamu. Pengagli ya lalang ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa ya lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampon ing pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. Paipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning pamailasa nang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua ampon ing pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. Paipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampon ing pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampon ing pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampon ing pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Santong Dios, Santong mayupayang tutu, Santong alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Santong Dios, Santong mayupayang tutu, Santong alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Santong Dios, Santong mayupayang tutu, Santong alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Jesus, Ari ning pakalulu. Keka ke manalig. Talakad tamu pu. O Banal a Espiritu, manatili ka king pusu ku. King grasya mu, pakalulu, kakuan me ing pusu ku. Kakuan me ing pusu ku. O tala pa, matula mi, ababe na ning Dios kekami. Sibul ning lugud at ning bie, papabanalan kekami. Pabanalan mu kami. Kapurian king Ibpa at Anak at king Espiritu Santo man. Regalu mu ampon kalap kekami, Ginu, ibie mu kekami, Ginu, ibie mu. Siklaud tamu pu. Daraun tamu ing kekatang sarili king Ibpang atsu banua, kapamilatan ding kakamal-kamalan nang sugat ning kekatamung Talapagligtas, ing Ginu tamung i Jesucristo. Uman mi la ding sugat mu king sagradung buntuk mu, king mitmung lungkut at pagsalbat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Uman mi la ding sugat mu king sagradung bitis mu, king mitmung lungkut at pagsalbat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Uman mi la ding sugat mu king sagradung kaili mung gamat, king mitmung lungkut at pagsalbat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Uman mi la ding sugat mu king sagradung wanan mung gamat, king mitmung lungkut at pagsalbat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Uman mi la ding sugat mu king sagradung katalandikingan mu, king mitmung lungkut at pagsalbat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Iyabe tala karing kekatamung panalangin ding makatuking kapagnasan. Para karing anggang pamilya, deng e mibait, ding magdusa, ampon ding maluka, ding makatua. Para king kapagnasan ning kekatamung Santo Papa, ding paring Kapampangan at relihiyoso at relihiyosa, ding mamamate at ding maldang kaladua king purgatoryo, at ding makapasubali tamung kayadwanan. Pamanising kasalanan. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, makirapat mangatimbus kaku, sisisyan kung mangapabitkilan masakit king lub ku ing sablang sala a depat ku. Uling ikang Dios kung lakwas kaluguran, mangapalalu ku king sablang nanu. Inya pin tatantu kung matibe, king e na ku miyuman paliwas, manga mikasala keka. Ginu, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, ampon lisyan kung irayu ing sablang makauli king pamikasala ku. Tatantu kung magkumpisal ampong daptan ing utus at parusa ning padreng kalili mu, king sablang kasalanan a depat ku. Ibat ngeni yayawad kung patawad keka, layun maniwala kung masakit king e mu ku salanan patawaran uli ning pamaylasa at pangamate mu king krus. Amen. Panalangin king Banal a Espiritu. Ume ka keni, o Banal a Espiritu, ume ka ngeni at alilan me ing lupa ning yatu. Datang kang agad-agad, datang ka kareting tauling panaun. Ume ka keni ngening miras neng maragul a kapagsubukan. Ume ka keni at idala mu kekami ing kekang kaduang Pentecostes. Ban kanita ring kekaming mata, akit da ing pekamaragul mung mala, ya pin ing bayung banua ampon bayung yatu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, mingawa king banua ampon king labuad. Sasalpantaya naku man king Anak nang bugtung, i Jesucristong Ginu tamu. Kigli ya lalang ning Espiritu Santo, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, pinaku re king krus, mete ya, kitkut ya, tinipa ya king infierno. Inyang katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk ya wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin subli ya naman keti ban mukum karing mabie ampon karing mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring katawan ding sablang tau ampon king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ding misterios king ligaya, ing mumunang misterio, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya manibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mo ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. Ume ka keni, o Banal a Espiritu, kapamilatan ning masikanan nang pamamilatan ning milalablab nang lugud ning Imakuladang Pusu nang Maria, a kekang pakamalan a esposa. Talakad tamu pu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Siklaud tamu pu. Ing kaduang misteryo, ing pamaitas na banuang Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikaming makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud ning mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud ning mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. Ume ka keni, o Banal a Espiritu, kapamilatan ning masikanan nang pamamilatan ning milalablab nang lugud ning Imakuladang Pusu nang Maria, a kekang pakamalan a esposa. Talakad tamu pu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ing katlung misteryo, ing pamanipa ning Banal a Espiritu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya manibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Iyuli mo ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. Ume ka keni, o Banal a Espiritu, kapamilatan ning masikanan nang pamamilatan ning milalablab nang lugud ning Imakuladang Pusu nang Maria, a kekang pakamalan a esposa. Talakad tamu pu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ing kapat a misteryo, ing pangayuli na banua ning Birhen Maria kaladua't katawan. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud ning mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. Ume ka keni, O Banal a Espiritu, kapamilatan ning masikanan nang pamamilatan ning milalablab nang lugud ning Imakuladang Pusu nang Maria, a kekang pakamalan a esposa. Talakad tamu pu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ing kalimang misteryo, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya manibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Iuli mo ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. Ume ka keni, o Banal a Espiritu, kapamilatan ning masikanan nang pamamilatan ning milalablab nang lugud ning Imakuladang Pusu nang Maria, a kekang pakamalan a esposa. Talakad tamu pu. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Evae. Ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Siklaud tamu pu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangintuliran a bangnan ing pengaku ning Ginu tang Jesucristo. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pigkalam na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mi sa pu pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario nang Birhen Maria, apakirasan mi sang daptan ing kalamnan da at layun kamtan ing pangaku ra, king uli na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Pamisasan metung a panalangin, itamu ngan pu. Mananu na sanang ding bitis tamu, maglakbe lang agnan-agnan. Mananu na sanang ding gamat tamu, mibuklud la king pamisan metung. Mananu na sanang ding pusu tamu, tumibuk la king metung a indayug. Mananu na sanang mikamasaya lang pamitugma-tugma ding kaladua tamu. Mananu na sanang panimanman tamu, miyagum la king metung mung diwa. Mananu na sanang ding balugbug tamu, makiramdam la king katahimikan. Mananu na sanang malaso la king pamisan metung ding kekatang panlalawe. At mananu na sanang ding kekatamung labi, magparalampu la king kekatamung Ibpang atsu banua, miyabe-yabe kamtan ing keyang pakalulu. Panalangin para king pamipalaganap king milalablab nang lugud. Nuan a Birhen Maria, kekaming Indu, ing lugud mu king Dios at ing lugud mu kekaming anak mu alang kapara. At uli nita, daraun mu kami king dibinung Anak mung i Jesus king krus, para king kapatawaran karing kekeng kasalanan, king alang anggang Ibpa. Uli na niti, kamtan ing kaligtasan, at para karing sablang maniwala kang Jesucristo, kamtan ing alang anggang bie. Pagnasan ming Anak mu, king mitmung kapanaligan kekeng pakamalan a Indu, kayantabe ning milalablab nang lugud ning Imakulada mung pusu, at kapamilatan ning Banal a Espiritu na, palablaban mu la ding pusu mi king ganap a lugud king Ginu at karing para ming tau. Saupan mu kaming apalaganap ining banal a api karing anggang taung ating mayap a pilubluban. Kapamilatan ning milalablab nang lugud, matda ing api ning kamua king mabilug a yatu, at i Jesus, ing Prinsipe ning Kapayapan, iyang maging ari at sentro karing balang pusu, king sakramento ning kayang lugud, karing luklukan da ring kekatamung altar. Amen. Pamagtagulaling king kalinis-linisan a pusu nang Maria. O Imakuladang Pusu nang Maria, lubus king ganaka, ipakit mu kekami ing kekang lugud. Mananu na sanang ing milalablab nang lugud ning kekang pusu, tipa karing balang metung at metung. Kaluguran da kang lubus king sabla ming pangatau. Itanam mu ing bini ning tune lugud karing pusu mi, ing matapat a debosyun. O Maria, mamu at malam a pusu, ganakan mu kami potang makalugmuk kami king pamikasala. Kapamilatan ning lugud mung Indu at ning Imakuladang Pusu mu, pakayapan mu kami karing kekeng kaynan at kakulangan. Ipagkalub mu kekami ing grasyang akit mi ing malam mung lugud, Indu, at ibayu na kami ning milalablab nang lugud. Amen. Panalangin kang San Jose. Bapu talaingat ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung, keka i Maria binili ne ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang Ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at panlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Munta tamu pu ngeni king page 10 na ning nobenaryo. Panalangin para king kapagnasan ning Santo Papa. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya manibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu ngeni ban makiramdam king mensahe na ning Indu. Kalimang aldo. Pamakiramdam king mensahe na ning Indu tamu. Malapit king pusu ku ing panalangin. Bakit e mu isulat ing sablang bage a ipabalu ku king pusu mu? Sasabian mu kaku king deting bage, binalang maselan, binalang masampat. Dapot, misan a aldo, sukat mipabalu nung nu anti ing lugud ku keka, at nung nu la anti karagul a bage ring pepasari ku keka. At iti, pauli na mu ning ika, dinaun mung lubus ing keyalan mung akarapat king pusu ku. Isane mu ing kekang sarili king pangadakurak mu, king pangatapus mu king lele, king e ra pamanintindi mipamigalang keka, kaministilan king iti marapat keka. At potang daramdaman mung magalsa ya ing lub mu kaniti, at malaus mung asasabi king sarili mu, "Bakit? Iti e yata makatuliran. Sukat kung italakad ing matulid ku." Agad-agad mung ipakibat, "Lisya ka king arapan ku, Satanas. E ku wari sukat aldukan ing kalis a sidya ning Ibpa para kanaku? Masisipit na ku king panaun, ding pinandit ning pamamupus milalapit na la, at sukat mung iganap mabilis anggang malyari ing obrang peniwala ku keka, ing kilusan da ring pari ku. Aku mismu ing sumaup keka, busal ning maragul mung kainan. Dapot inggil keka, manatili ka king balang pinandit, malapit king pusu ku, king pamanalangin. Dinan mu kung dalan makapagobrang lakwas busal ning bie mu." Pigunaman taya pu king mapilan a pinandit ing dimdam tamu. Siklaud tamu pu. Pamagtagulaling king kalinis-linisan a pusu nang Maria, Virgen ning Fatima, Indu ning Pakalulu, Reyna ning banua't yatu, pagsakdalan ding makasalanan, ikaming makayanib king kilusan Mariano, tatagulaling mi ing kekaming sarasarili king makapasubaling paralan king kekang kalinis-linisan a pusu. Kapamilatan na niting dapat a pamagtagulaling, magnasa kaming mibie-bie kayabe mu, at kapamilatan mu, agpang karing katungkulan a inaku mi, inyang mitagulaling kami king kekaming pangabinyag. Ipangaku mi mu naman ing gawan mi karing kekaming sarili, ing pamagbalik lub a tutu nang aduan ning ebanghelyo, pamagbalik lub a mitimawa kekami king nanumang pangapakat karing sarili mi, ampon karing malalagwang pamakipag-ugnayan king yatu, ban kanita kalupa mu, atyu kami bukud mung paratupad king kaburian ning Ibpa. At ngening tatantu kaming ipanibala mi keka, o Imang tutung mayumu at mapamakalulu, ing kekaming bie ampon ing kekaming pangakristiano, ban kanita gamitan mu, agpang king kekang tangka ning kaligtasan, kaniting oras na ning pamagdesisyun a tutung maragul a ulaga para king yatu. Mangaku kaming mibie-bie agpang karing kekang kapagnasan, lalu na karetang makapatungkul king pamibayu king espiritu ning pamanalangin ampon pamagpenitensya, ing taimtim a pamakiyagum king kapagmasusyan king Eukaristia, ampon king dapat na ning apostolado, ing aldo-aldo pamagrosaryo, ampon ing pamibie-bie maluka, antimo ing adua na ning ebanghelyo. Ban maging mayap a alimbawa para karing sabla, inggil king pamanupad karing utus ning Dios, ampon king pamagsane karing kayapan Kristiano, lalung-lalu na ing kalinisan. Ipangaku mi mu naman keka ing pamakisanmetung king Santo Papa, karing obispos ampon karing kekaming pari, ban kanita makapitangka kaming sabagal king susulung a pamaglaban king magisterium o upaya na ning Papa a babie panganib king mismung pundasyun na ning Iglesia. Lalam ning kekang pamanibala, bisa kaming maging apostoles na niting tutung kailangan a pamisanmetung king pamanalangin ampon pamaglugud king Papa, at ngeni aduan mi para keya ing makapasubali ming pamanluwalu. At katataulian angga mu rin agyu mi, ipangaku mi nang tairan mi la retang kaladuang atatagpuan mi, ban ibayu ra ing karelang debosyun keka, king kamalayan ming ing ateismo, papasari na ing pangalasak na ning kasalpantayanan karing dakal a talasalpantaya, at linub na king banal nang templo ning Dios ing kaumisan at kalapastanganan, at makanyan mu naman ing dewakan ampon kasalanan, lalung kakalat king mabilug a yatu. Magmasikan kami lub, iyatna mi la ring kekaming panimanman, king mitmung kapanaligan keka. O Ima nang Jesus, at kekaming mapamakalulu at mayupayang Ima, layun aduan ming pasibayu at paninayan manibat keka ing kaligtasan da ring sablang anak mu, O mapamakalulu, O malugud, O Virgen Mariang mayumu. Amen. Amen. Talakad tamu pu para king kalimang aldo ning nobenaryo parangal king Indu ning Divina Gracia. Indu, dalangin mu ya ing lulutan king dusa. Pablasang ining kabiayan na, mibusal kening sigwa. O Indung Birhen, O Maria, mitmu ka king grasya, aku pu'y magsakdal keka, ampunan mu ku sana. O Indung madamdaman mu, manigapung aklis ku, saupan mu ku, saupan mu ku, angga pu king babo. Siklaud tamu pu. Antipona. Nga mu na keti, O Espiritu Santo, aktangan mung sala ding pusu da ring mapamintu keka, at palablaban mu la king api ning kekang lugud. Itubud me ing kekang Espiritu at malalang ing sablang nanu. At ibayu me ing mabilug a yatu. Panalangin. O Dios, a king sala ning Espiritu Santo, tiru mu la ding pusu da ring mapamintu keka. Ilugud mu kekami king pabiasnan na ke sa niting mesabing Espiritu, ba ming akilala ing tapat at matulid, at numabang kabang-kaba king keya pamikitutula, king uli nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamanisi. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, makirapat mangatimbus kaku. Sisisian ku mangapagbitkilan masakit king lub ku ing sablang salang depat ku. Uling ikang Dios kung lakwas kaluguran, mangapailalu ku king sablang nanu. Ini ya pin tatantu kung matibe king e na ku miyuman paliwas mangamikasala keka, nung saupan mu ku king mala grasya mu, ampon lisyan kung irayu ing sablang makawili king pamikasala ku. Tatantu na ku mamagkumpisal ampon tuntunan ku ing sablang utus at parusa ning padring kalili mu, king sablang kasalanan a depat ku. Ibat king aldo ngeni, yayawad kung patawad keka, uli ning pamailas at pangamate mu king krus. Amen. Amen. Panalangin aldo-aldo. O kalinis-linisan a Birhen, kigling e miriktan kasalanan a ibat na ketang kamumulan a kisap malinang kang alang anggang dit mung dungis. O maligayang Birhen a mitmu king grasya, Indu ning kakung Dios, at Reyna da ring angheles at santos, king mitmung kapakumbaban, pupugayan da ka pu at gagalangan anting Indu ning mengabus kaku, a king bista man Dios ya, tiru na ku king masampat nang alimbawa, ban malsinta, gumalang ampong magdaun lubus keka. Uli niti ipanigapu ku keka ing pagdalitan mung tanggapan ing daraun ku keka kaniting novena. Ika pin, o kalinis-linisan a Birhen, ing matibe kandungan ding palpikasalang sisisi, at king uli niti, matulid pin bina ing payampun kung dumurup keka. Ampat ikang Indu ning pakalulu, e mu malyaring e lunusan ining kalukan ku. Ika pu kaybat nang Jesus ing matibe kung kapanaligan, Uyab na nita, e mu malyaring e pitutulan tanggapan ing matibe kung kapanaligan keka. Paintulutan mu ku pung matungge anak mu, ban king lubus a kapanaligan a igkas ku keka, O Maria, patangal mu sa pu kaku ing pangaindu mu. Amen. Talakad tamu pu. Maria, alang dungis, dalangin mu na, mepiling bayu ing pamaglalang, magdalang tagumpe laban king marok ampon pamanatbus king ketawa. Damdaman mu sana ing kekeng dalu, lawan mu iti yatung tilpakan mu. Iyatyat mu, gamat mu kekami ngan, Maria, alang dungis, Indu ning Dios. Parangalan mi kekang kalinisan, ing Dios Anak, ikeng pakaluluan, panwalu mu ke sa Indu ming Malang, saupan mu kami angga king kapilan. Damdaman mu sana ing kekeng dalu, lawan mu iti yatung tilpakan mu. Iyatyat mu, gamat mu kekami ngan, Maria, alang dungis, Indu ning Dios. Siklaud tamu pu. Panalangin king kabanal-banalan a Virgen Maria ning Divina Gracia. O tune pibandian ning bie, ampong alanat nang sibul ning eganaganang grasya ning Dios, mayupayang Reyna ning banua, kabanal-banalan a Maria, pauli ning e pasabing kabanalan mu, meging makawili ka arap da ring mata na ning Dios. Ika pengaintuliran mu, ing ipangagli me kilub ning atyan mung kalinis-linisan, ing panibatan ning bie ampon ning kabud grasya i Jesucristo. At ngening meging indu na ka ning Dios a mikatawan tau, milyari ka naman indu na ning meto ketawan a miligtas. O Indu ning grasya ampon ning bie, ning pakalulu ampon ning kapatawaran, ilingus mu sa pu kaku ding mata mung mapamakalulu. Lawan mu ining kalipitan ku king kaladua't katawan. Ilapit mu ku sana king tapat a pamikaluguran king Dios. Pakiabut mu sa kaku ing kalam ning pamanatili angga king katataulian. At ampat mong ika, O Maria, arapat mu ngan ing sabla arapan ning Ginu, pauli ning kekang panalangin. Paintulut mu sa pu king aku a pakakalulung dili, apakirasan ku king ika sa ing kanakung makapasubaling patulunan. Aduan tamu ngeni taimtim king lub tamu ing grasyang kaministilan tamu. Pauli ning saup ning masikanan mung pamamilatan, bibitasan kung apakiabutan king divinung Anak mu ing anggang grasyang kaministilan ku, ba king asiwan ning Dios king mitmung katapatan, king anggang sikanan ning kaladua ku't katawan. King anti kaniting paralan a papakit mu kanaku ngeni, ika ing kabud Indu ning Divina Gracia, At aku naman ngening apangintuliran ku ing grasyang manigapu keka, kaybat ning banal a pamibie-bie keti king yatu, nabangnan ke sa ing maligayang dake, a purian da ka karin banua. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Kapurian king Birhen Maria. Mariang pawang kalinangan. Mariang pawang leguan. E ka ke akitanan king dungis ning manang kasalanan. E ka ke akitanan king dungis ning manang kasalanan. Ikang ligaya ning Jerusalem. Ikang tula ning Israel. Ika ing kapurian ning balayan mi. Ikang santungan dang ausan ding makasalanan. O Maria. O Maria. Birhen a kapantas-pantasan. Indung mapamakalulu. Ipanalangin mu kami, O Nuestra Señora de Gracia. Ba ming apangintuliran ing pangaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Pigaganakan mu sa, O malugud a Birhen Maria, king kapilan man e pa meramdam king ating katau mu man karing e pa bilang a migsantung king kekang pakalulu, minyawad king malmung pamanampun, a sikwil mung e mu salingapan. Aku king pamagnasa ku king anti keting kapanaligan, dururup ku pu keka, O Indung Birhen ding Birhenes, at agyamang makadamag ku king bayat ning kasalanan ku, mangangas ku mu ring lalapit king malmung arapan. O Indu nang Jesus, e mu sa pu sasakwil iting pakalulung karalungan ku, nune tingiran mu pung nayunan at damutan mu sa pung apianan. Amen. Tauling panalangin para king Santo Papa. O Dios a manibalat sisiyasat karing sablang tau, balikdan me sa pu karing mata mung mapamakalulu ing alipan mu i Santo Papa i Francisco, a inalal mung pastul ning mabilug a kabinyagan. Pagamu-amu mi keka king luguran meng grasya, ba nong pakasngawan king amanu ampon pakalulu king mayap nang alimbawa ding panibalan na, anggana king miras ya king sadsaran king bie alang angga, kambe ra ding obehas a peniwala mu keya. Amen. Amen. Para king mabilug a Santa Iglesia at king kekatang parokya. O Dios a santungan at tepangan mi, ampat mong ika pu ing panibatan ning pakalulu, pakiramdaman mu sa pu ing panalangin ning Santa Iglesiang manyawad lugud ampong pakalulu, lalung-lalu na ing parokya mi. Manga ipanabang mu sa kekami ing kayadwanan mi keka, alang-alang kang Jesucristong Ginu mi. Amen. Para karing pari at obispo. Lubus mayupaya at alang anggang Dios, ikang magpabanal king tau, kapamilatan ning obra ning Santa Iglesia. Papanatilian mu sang maging tapat ding sablang obispo at pari, a mekibat king kekang aus, ban dakal la pang mirasnan king kekang grasya, lugud at pakamal. Ikang tune saserdote ning kekang Iglesia, at ding paring penibalan mu king obra ning kaligtasan. Isundu mu sanang iubug king kekang mayap a alimbawa. Tune sanang makasuyu, lalu na karing malukwa at pakakalulu. Amen. Siklaud tamu ngan pu. Tantum ergo sacramentum veneremus servui et antiquum documentum novo sendat ritui. Praestet fides supplimentum sensu defectui genitori genitorque laus et jubilatio salus honor virtusque sit et benedictio procedenti ab utroque in comparsi laudatio. Amen. Amen. Dininan mu kaming tinape ibat banua. Papanibatan ning sablang ligaya. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryu ning kamatayan, pangasubli nang mebie ning bugtung mung Anak, depat mu ing pamanatbus king meto ketawan, king mitmung kapanaligan, papasiag mi iting misteryu king sakramento ning Eukaristia. Saupan mu kami ban dagul alang likat ing bunga ning dapat mung pamangabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Puri ing Dios. Mipuri ya ing Dios. Puri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ya Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri i Jesus king Santisimo Sakramentu ning altar. Mipuri ing Espiritu Santo ing Parakleto. Mipuri ing Espiritu Santo ing Parakleto. Mipuri ing e mu nanung tegulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing mapalad at e memusingan a pangakagli. Mipuri ing mapalad at e memusingan a pangakagli. Mipuri ing maligayan a banua kaladua't katawan. Mipuri ing maligayan a pangadala banua kaladua't katawan. Mipuri ing lagyu nang Maria Birhen ampon Indu. Mipuri ing lagyu nang Maria Birhen ampon Indu. Mipuri San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ya i San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ing Dios karing kayang angeles ampon santos. Mipuri ya ing Dios karing kayang angeles ampon santos. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Magsadya tana pu ngeni para king banal a misa. Salamat pu. Kang Jesus, ilapit mu kami. Maria, Ninu, ika ing saup mung alang angga. O Indu, lingapan mu kami. Panalangin mu kami. Panalangin mu kami. Metung kang Indu ning Dios, grasya mu yayablas mu, Maria, mitmu ka king grasya, ot kalugud mu kekami. Kang Jesus, ilapit mu kami. Maria, Ninu, ika ing saup mung alang angga. O Indu, lingapan mu kami. King oras ning kasakitan, O Indu, ika ing lalapitan. King oras ning kagipitan, grasya mu yang anyawan. Ipanalangin mu kami king anak mu, pakalulu na yang iyawad mu. Maria, mitmu ka king grasya, ot kalugud mu kekami. Kang Jesus, ilapit mu kami. Maria, Ninu, ika ing saup mung alang angga. O Indu, lingapan mu kami. King manungka ning kabilian, O Indu, lunus mu yang papauran, king masipit ning daralanan, ampunan mu ke sa saupan. Ipanalangin mu kami king anak mu, pakalulu na yang iyawad mu. Maria, mitmu ka king grasya, ot kalugud mu kekami. Kang Jesus, metung kang Indu ning Dios. Grasya mu yaya ablas mu, Maria, mitmu ka king grasya, ot kalugud mu kekami, kang Jesus ilapit mu kami. Maria, ninu ika ing saup mung alang angga, o Indu, ilapit mu kami. King oras ning kasakitan, o Indu, ika ing lalapitan. King oras ning kagipitan, grasya mu yang anyawan. Ipanalangin mu kami king anak mu, pakalulu na yang iyawad mu. Maria, mitmu ka king grasya, ot kalugud mu kekami, kang Jesus ilapit mu kami. Maria, ninu ika ing saup mung alang angga, o Indu, lingapan mu kami. King malungkal ning kabilian, o Indu, lunus mu yang papauran, king masipit ning daralanan, ampunan mu ke sa saupan. Ipanalangin mu kami king anak mu, pakalulu na yang iyawad mu. Maria, mitmu ka king grasya, ot kalugud mu kekami, kang Jesus ilapit mu kami. Maria, ninu ika ing saup mung alang angga, o Indu, lingapan mu kami. Panalangin mu kami. Panalangin mu kami. Metung ka tamu yayablas mu, Maria, mitmu ka king grasya, ot kalugud mu kekami, kang Jesus ilapit mu kami. Maria, ninu ika O Indu, lunus mu yang papauran king masipit ming daralanan, ampunan mu ke sa saupan. Ipanalangin mu kami king Anak mu, pakalulu na yang iyawad mu. Maria, mitmu ka king grasya, ot kalugud mu kekami, kang Jesus ilapit mu kami. Maria, ninung ika ing saup mung alang angga, O Indu, lingapan mu kami. Panalangin mu kami. Panalangin mu kami. Metung kang Indu ning Dios, grasya mu yayablas mu, Maria, mitmu ka king grasya, ot kalugud mu kekami, kang Jesus ilapit mu kami. Maria, ninung ika ing saup mung alang angga, O Indu, lingapan mu kami. Joshua Elmer and Doktora Katrina Dungcaen family, GR Bank Credit Department, Bonifacio Lyson, Jonah Elijah Dungca, Conrado and Borna Resuelo, Randy and Joanna Ang, Mel Ignacio and family, Brother Roch Malyari, SDB, Nicole and Bers Kayanan and family, Orlando Montemayor, complete healing, Carmen Concepcion Lapira, Engineer and Mrs. Joven Rivera and family, Christian Paulo Samson, Kim Seke and Elisa Rojas, Argel Luwad, Aida Rojas, Juliana Hoxon and Angelo Gabriel Hoxon, complete healing, Logan Luke Lopez, Betielon Sanchez, Juliet Sanchez, complete healing, Doctor Joshua Elmer, Katrina Dungca, Bonifacio Lyson, Janet Elijah Dungca, Saint Anne Marie Angeles, Angelina Cabrera, speedy recovery, Lilibet Medina, Joy Roa and Catalino Paras, Baby Ellis, Natalie Kasupanan, Opilats family, Nick and Mina Cruz, Loretta Rimbawa, Presi Peña, Rem de la Cruz, complete healing, Gian Gabriel Ordena, speedy recovery, Francine Nicole Ann Dantes, Connie Dantes, Carmen Alera and family, Tony Yap and family, Antonio Romero, complete healing, Arlene Thomas, complete healing, Willie Lyson, complete healing. Lenny Jaca de la Cruz Espanta and family, Gerlo Karanguen, Bernard Macam, speedy recovery, Elmert and Tina Sapanta, Ronald Pineda and family, Ian and Beth Madlambayan, Juliet and Betty Lou Sanchez, complete healing. Marvin and Charity Baldemor, Leng Magtoto, Elmer and Malu Madlambayan, Agnes David, para king kayang speedy recovery, Sobel Aesthetic Dermatology, Sophia Lee Barson, Jenna Pajardo, complete healing, Julius Pajardo, speedy recovery, Mary Grace Abarico, Sophia Lee Barson, Christine Jane Garban, Ellison de los Reyes, at para kareng kaladua da ri Faustino, Candida, Renato, Mark, Alberto, Vicente, Joseph, Medinua, Armando, Lita, Vezarde, Altagracia, Ludivina, Rosa, Rogelio, Angelo, Elmer, Crescencia, Pedro, Angelito, Alejandro, Oscar, Enrique, Engracia, Filomeno, Tomas, Erlinda, Demetria, Carlito, Regina, Miguel Senior, Marciana, Joaquin, Olimpia, Maximino, Mary, Rufino, Nelly, Robert, Marcelina, Catalino, Beatriz, Celso, Rafael, Florencio, Joseph, Jose, Joel, Antonio, Amelia, Florina, Pablo, Matilde, Elmer, Charles, Andrea, Josefa, Emilio, Crisanta, Nicolas, Mercedes, Marieta, Evelina, John, Lorenza, Fidela, Reynaldo, Antonio, Edelberto, Ann, Jay, Grace, Lolita and Florentino, Eliseo, Ricardo, Adelaida, Leonarda, Remigio, Leonardo, Jacinto, Gacuma Junior, Gregoria, Gamicuandro, Rolando, Eduardo, Flora, Alejandro, Felicidad, Fernando, Felina, Resendo, Edgardo, Hermana, Alan, Michelle, Charlene, Redentor, Carl, Jose, Maria, Rosalina, Lucia, Nelson, Mila, Roberto, Elisa, Christy, Joe, Efren, Clint, Marites, Marcelina, Marcelo Senior, Marcelo Junior, James, Sheila, Harry, Honorio, Carmen, Gaudencio Senior, Rosita, Rene, Bernardo, Lita, Armando, Madencia, Vicente, Alberto, Velarde, Jaden, Manuel Senior, Alexander, Nelia, Anastasio, Loreta, Benjamin, Norma, Arcely, Rolando Senior, Fe, Roy, Lydia, Freddy, Herminio, Roland, Adelaida, Alberto Senior, Feli, Alberto Junior, Ben, Jose, Elena, Romeo, Jose Senior, Roland, Aladin, Corazon, Jesus, Emeline, Priscilla, Librada, Alex, Ruasing, Opelia, Milagros, Luis, Emilio, Ruben, Angelo, Raul, Teotimo, Victoriano, Joseph, Cortunilo, Chopista Senior, Francisco, Gregoria, Salud, Vicente, Hill Junior, Crescencio, Rufina, Antonio, Felicidad, Ricardo, Rampilo, Nicolas, Consolacion, Domingo, Ignacio, Dominga, Angelito, Salvador, Francescina, Brante, Pascuala, Francisco, Angelito, Ruben, at ding maldang kaladua king purgatorio. Siklaud ta ngan pu para king panalangin kang San Miguel Arkanghel. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, ning Espiritu Santo. Amen. O San Miguel Arkanghel, manuwalu ka sana kening pamakilaban mi. Antabayanan mu keng salansang king dewakan ning mapamirayang demonyo. Pagamuan mi keka king lupigan ne sa ning Dios, at ika, prinsipe ring ehersitos king banua, king upayang tinggap mu king Dios, patulandungan me king impiernu i Satanas, pati na ring aliwang mangaruak a espiritung luyun-luyun king yatu. at manintun king kasiran da ring kaladua. Amen. Amen. Talakad tamu pu para king orasyun. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. At kinagli ya la ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting gingkas mung amanu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. At ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Panalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran na bang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, apakibutan mi naman ing taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailas na at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya na at pangasubling mebie, alang-alang pu sa iti king Ginu mi mu ring Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ra ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man at manggaman king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ra ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man at manggaman king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ra ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man at manggaman king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Lukluk ta pa mu pu. Ay, hindi, hindi. Bago lang. Wait, wait, wait. Picturean ko, wait. Mayap a bengi pu kekongan kapatad kang Kristo. Ing aldo iti, pagmasusyan taya ing kapat nang Domingo ning karaniwan a panaun, at antimurin ing kalima nang aldo ning Misa Novenario parangal king Indu ning Divina Gracia. Panandaman taya pu ing presensya ning Ginu busal tamu, at ban maging mabunga ya at makabaldugan ing kekatamung pamagmasusi, agkatan da kayung sanmetung karing panalangin at pamagkanta. Ding mig-sponsors kaniting misa: Florencio Dizon, Cory Dizon, Flora Gacuma and family, Mr. and Mrs. Roland Tantingco and family, MPYM, COMI, MASTA, SOCOM, Apostleships of Prayer, Lectors and Commentators Guild, San Francisco CPC. Talakad tamu pu at makiabe tamu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamikiagum ning Banal a Espiritu, manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi pu, Among. Kaluguran kung kapatad, ba ta lubus maging karapat-dapat magmasusi kareting banal a misterios, king mitmung katahimikan, ganakan ta la ngeni at sisian ding agawa tamung kasalanan king Dios at king kapara tamung tau. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaluang kakulangan. Uli nita ipanagapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, kareng sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ipanalangin ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at ding pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, manibat king panaun di Abraham at i Moises, angga na kaniting pamitipun ning Iglesia mu king panalangin, inubug ming metung a balayan king wangis ning Anak mu. Panuanan me iting balayan king kalam ning kekang kayarian. Asuyuan da ka sana king balang kapagnasan mi, at apakit ing lugud mi para king metung at metung, antimo nung makananu mung keng liguran. Ipagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mumunang pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning Deuteronomio. I Moises migsalita ya karing tau, ngana, Ing Ginung kekayung Dios, palto yang propetang kalupa ku. Manibat ya mismu kekayu. Ya ing pakiramdaman yu. Inyang makatipun kayu karin king bunduk ning Horeb, pekisabi yu king e yu ne sana damdaman magsalitang pasibayu ing Ginung kekayung Dios, o akit pa ing milalablab nang api, uling tatakut kayung mate. Inya ngana kanaku ning Ginu, Ustu ing sinabi ra, mitalakad kung propeta kalupa mu, a manibatan mismu karing kalahi ra. Ibili ko karing labi na ring amanu ku, at ipayabut na karing tau itang sablang iyutus ku. Magsalita ya king lagyu ku, at parusan ke ing ninumang e makiramdam keya. Dapot, mate ya ing ninumang propetang e ku inutusan magsalita king lagyu ku, o ing magsalita king lagyu da ring aliwang tutunggen dang dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Nung ngeni damdaman yu ing bayung siwala, e ko sa magmasya sa pusu. Nung ngeni damdaman yu ing keyang siwala, e ko sa magmasya sa pusu. Meko keni magkanta tamu king Ginu. Purian taya ing Dios a magsalita kekatamu. Lumapit tamu keya kambe ning kapasalamatan. Masaya tamung midalit kapurian. Nung ngeni damdaman yu ing keyang siwala, e ko sa magmasya sa pusu. Meko keni duku tamu at samban taya. Tara, siklaud tamu king arapan ning Ginu. Ya ing linalang kekatamu. Ya ing kekatamung Dios. Itamu ing balen a keyang pagmasabalan. Kawan tamu waring keyang ingatan. Nung ngeni damdaman yu ing keyang siwala, e ko sa magmasya sa pusu. Pakiramdaman yu ngeni keyang sasabian, e ko sa magmasyas a pusu. E yu sa pakiapusan ing gewa ra ding pipumpunan yu karin Meriba, inyang atilu king disyertu ning Masa. Karin inamunan da ku't pinyubukan. Lipat na ning karela nang tengalan, ing depatan kung mayap para karela ngan. Nung ngeni damdaman yu ing keyang siwala, e ko sa magmasya sa pusu. Kaduang pamamasa. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Buri ku ing ala na kayu sanang problema. Ing e talasawa, maging malingap ya king obra na ning Ginu. Uling pagnasan na ing pamatulan ne ing Ginu. Dapot, ing talasawang lalaki, maging malingap ya karing bage keti king yatu. Uling pagnasan neng pamatulan ing keyang asawa. Inya e na balu ing arapan na. Ing babaing e talasawa o birhen, bukud nang papansinan ing obra na ning Ginu. Uling buri na ing mitagulaling ya king Dios ing katawan na at espiritu. Dapot, papansinan na la ning talasawang babai ring bage keti king yatu. Uling buri neng pamatulan ing keyang asawa. Sasabian ku iti king ikakayap yu. E ku pagnasan ing sabatan ku ing matulid yu. Nune pagnasan ku ing daptan yu sana ing ustu at karampatan, at ibie yung lubus ing kekayung sarili king kasuyuan king Ginu a alang pasubali. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta ngan pu't parangalan taya ing mayap a balita. Ing balen a makalugmuk king karulumduman, manakit yang maragul a sala kareng atyu king lilung ning kamatayan na, ing metung a sulu sunlag ya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus at ding keyang alagad minta la Capernaum, at kabukasan aldo ning Sabat, nilub i Jesus king sinagoga at tinuru ya karin. Pigmulalan de ring tau uling king pamanuru na karela. Tinuru yang mitmung kayupayan, e re kalupa ding eskriba. Kabud-abud lilub ya king sinagoga ing metung a lalaking alip na ning marok a espiritu. Kukulisak ya ngana, "Nanung pakialam mu kekami, Jesus ning Nazaret? Minta ka keti ba mu kaming lipulan? Balu ku kung ninu ika, ika ing banal a menibatan king Dios." Dapot sabian na neng Jesus ing marok a espiritu ngana, "Tahimik ka, lumual ka keya." Pepagalgalan ne ning marok a espiritu ing tau at kukulisak yang linual keya. Mengapamulala la ring sabla, inya ngarang mipangutang, "Nanu iti?" Ngeni tamu pa dimdam yan. Agyu na lang utusan pati na ring marok a espiritu at mamintu la naman keya. At mabilis mikalat king mabilug a Galilea ing balita tungkul kang Jesus. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kumusta kayu pu? King kekatamu pung dimdam a ebanghelyu, ing reaksyon da ring tau, "Nanu ini?" Ne? Sasabian na ning ebanghelyu, i Jesus, tuturu ya, makayaliwa karetang gagawan da ring eskriba. Nanu ing pamayaliwa nang Jesus ketang pamanuru na at kareng eskriba o kareng aliwang tuturu? Mekad kekatamu mu naman, nung kutnan da kayu, ninu deng pakiramdaman tamu? Ninu retang panwalan tamu? Lalu na pu ngeni, buklat mi mu ing internet mu keng cellphone, ne? Dakal ka damdaman, dakal ka apanalben magsalita. Pero agyang dakal la ring magsalita, mekad ikayu pu atin kayung favorite kareti. Ding tau king ebanghelyu, o ba't asabi dang makayaliwa ing turu nang Jesus? Uling itang sasabian na, daraptan ne. And a person who speaks, ne, and put into action, o tareng ausan tamung taung ating integridad at kredibilidad. Sabi ku pin keng panaun tamu, dakal pa kekaming pari ing biasang magsalita. Pero ing kutang, are we following them? Magaling yang magsalita, pero lalage da naman ba king dapat itang panaral da o ing sasabian da? Keng panaun pu ngeni, ne, deng millennials, deng Generation Z, mas panwalan, mas lalawen da la kanu retang taung patutu kesa karetang magsalita mu kabud. Ang apansinan yu pu reng anak ngeni, agyang ala tamung sasabian, lalawen da at i-observe da itang gagawan tamu. At o iting metung kareng effective way makananu talang ituru, lalu na keng panaun tamu ngeni, ding anak. E ya mu kabud ketang sinermonan me ing anak mu, you put into action. O iting pamayaliwa nang Jesus a sasabian na ning kekatamung ebanghelyu, ne? Pigmulalan de ring tau uling king pamanuru na karela, tinuru yang mitmung kayupayan, e ra kalupa deng eskriba. E wari oren deng panintunan tamung magsalita ngeni. Aliwa mu detang mange, aliwa mu detang dakal sasabian. Nune potang akit mu ing pabibie-bie na, o iting metung a paralan bang kanita, tuturu la naman ding aliwang tau. E ke pu balu nung dimdam yu ne itang kuwentu. Atin kanung pamilya, atin lang anak. Itang anak atyu ne king senior high school. Ing problema na ning tatang, ing keyang solung anak a lalaki, maglaram ya. Ne? One time, ing tatang, magobra ya kanu Manila. Minta ya ketang Japanese IT store, ketang robotics section. Ba yang lual a robot, mal ya, pero potang in-on me itang robot, daramdaman neng magsalita, a-detect na nitang robot nung ing tau maglaram ya o ali. Nya ngan itang tatang, agyang mal ya ini, saluan ke. Bage ya ketang anak ku ngana, lawen ku nung paglaraman na ku o ali. At tinest de, ne? Potang magsalita ing tau at meglaram ya, ing robot talakad ya. Tumbukan ne itang maglaram at sabian na, "Malaram." At tambing nang balu nitang robot nung nanu itang paglaraman na ning tau. Nya ing tatang, seli ne itang robot, dela ne karela. Oneng mekauli ya pu, Biyernes bengi na, matudtud ne ing anak na. Sabadung abak, maranu neng sinetap ning tatang keta salas. At saktu-saktu ing anak, nang mangan neng breakfast, ngana, "Tang, kayari ing breakfast, magpaalam ku. Gawa kaming project dening kaklase ku." "Project?" ngana. "Sabadu, balita ku ngeni, bawal na ngening gagawang project pag weekends." Ngana nitang anak, "Kailangan mi pu kasing arian e, miyayayari, last week ya pa ita. Dinan na keng second chance ng teacher mi." "O sige," ngana ning tatang, "payagan da ka, maranun kang muli." Meko ing anak bandang 11 in the morning. Miras ing lunch time, e pa minuli, ala 1, alas 2, alas 5, alas 7, alas 9, alas 10, alas 11, alas 12 ning ganing aldo, ala 1, e pa dintang ing anak. Ing tatang atsu keta salas, panenayan ne. Ne? Minuli ing anak. Ninanu ya pu kaya kanita? Kabuklat na keng pasbul. Ngana ning tatang, "Ot ngeni ka pa?" "Nipakaba pu kasi itang kwentuhan da ming kakaklase. Bala kung ginawa kung project." "Wa pin pu, ginawa keng project," ngana, "tapos mipagkwentu ke pu, atin ke pa pung aliwang gewa." Maka-on ing robot. Tinalakad ya. Timbuk ne ing anak. "Malaram. E na ko mang ginawang project. Birthday na nitang kaklase mu, at saka ko minum," nganang makanita. Mimua ya pu ing tatang, uling harap-harapan, paglaraman ning, ne? Sabi na ning tatang, mimua ya, talagang tinuru neng bagya ing anak na. "Balu mu, Tong," nganang makanyan, "nang kasing edad mu ko," nganang makanyan, "ni ka pa taka alak, e ku pa mekatakman." Tinalakad ing robot, timbuk ning tatang. "Malaram," ngana. "Anak ka pa mu, lasinggero na ka naman," nganang makanita. Like father. O, ba't kaya problema na ning tatang itang anak na, diyang nanu ing pamangaral nang e ka maglaram? O, ba't problema ne? Mekad mismu kang tatang na. Bakit? Potang atyu ing ninung, ikumpare, ing ninung na ning anak, pasali la pang alak. kening anak. At tabang miminum la, babawal neng magbisyung anak, ne? Sindi mu ne ing sigarilyo ketang kekatamung kalang. Bala, makanyan ku pu, na aku, sindi ke kanta ketang stove. Takpan ke pang bagya. Obat problema ne ning tatang king pamaglaram ing anak na? Uling e na ya akakit king dapat nang tatang na. Agyang sesermunan talang patingapun kabukas, nung itang pagsermon tamu, e taya patutuanan king sarili tamu, it will be useless. O yan ing pawaga na ning ebanghelyu tamu kekatamu. Obat sinabi da ring tau, makayaliwa ing pamanuru na, mitmung kayupayan. We can be persons of integrity and credibility if we put into action what we have preached to other people. Kanita tamu lalawen da ring tau as model. Kanita tamu lalawen ding anak tamu, ding, ne, ring apu tamu. Lalawen da katamu at respetuan da katamu. Why? Uling tutu tamu. That is the definition of truth. Truth, it is the conformity between the mind and the reality. Potang magtugma ing sinabi mu king daraptan mu. Nanung aus tamu potang atin kang pengaku king anak mu, pero e mu ne man tituanan, potang menikwa kang 100 king exam, munta tamu SM Clark. Meka-apulu neng 100 ding anak mu. Palagi mung sasabian, susunod na mu. Panwala na ka pa kaya ning anak mu keng susunod? I hope, nanu man i apse tamu, ita sanang agyu tayang daptan. Sabi ku pin, ing mas lalawen at panwalan da ring tau ngeni, lalu na ring kayanakan, aliwa mu itang pengaku mu, aliwa mu itang sasabian mu. But youth of today, we're silently observing our actions. Nya nanung aus da, potang atin kang pengaku, e mu sinabi, e mu gewa, dati sasabian da, plastic. Reng anak ngeni, bomba. Ne? O iting sasabian da karin. Reng aliwa naman, drawing, ngara pu kekayu. Reng aliwa naman, mas bayu ngeni, Ma, Tang, architect ka ba? Palagi ngang atin pangaku, dodrawing mung dodrawing, alang matutupad. E tamu sana maging drawing o architect. Nune pengaring ating integridad at kredibilidad. Amen. Talakad tamu pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, lisalalam nang payang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum kareng mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kaluguran kung kapatad, manalangin tamu king Dios at nga tamung sumabi, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing anggang mitagulaling king bie ra king Dios, ban miantabayayan king karelang grasya, manatili lang parating tapat king karelang pangakonsagra, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king kayapan pilatan da ring bansa, ban king pangalutas da ding piyamanuan, ding sablang bansa misaup-saup la king espiritu ning pamitatambayan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing masulung na edad a daralan pamagdili-dili at ating kapansanan, balang manakit papamatula king lugud tang mikakapatad. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatang makatipun keti, ba tang mabiasang gumamit masalese karing bage king kasalukuyan a ipagkalub ning Dios kekatamu, ban antabayanan do ring kekatang kaisipan karing bage alang angga. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Malugud a Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin ning kekang balayan, manggaman king alang angga. Amen. Palakad ta ngan pu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ginu, ikatula mu sana ring regalung darala mi king kekang altar, gawan mung sakramentu ning kekaming kaligtasan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Iyatas yu ring pusu yu. Akayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios alang angga at lubus mayupaya. Atyu keka ing kekaming pangayatyu, pangimut at pangatau. King pamibie-bie mi aldo-aldo, daranasan mi ing kekang lugud. King lugud mung tenam king meto yatu, binye ne ning kekang Anak ing Espiritu Santo, bilang mumunang bunga, a babie garantia king akayabe mu kami king siping na kapilan man. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin king banua, daralit kami king keyang ligaya, alang tuknang ami ngang kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua neng tinape at pepasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la reng kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ning pasalamatan keka, ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngan sanang misulu-sulu, king katawan at daya nang Kristo, ing tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe ning kekaming Papa i Francisco, ning kekaming Obispo i Florentino, at ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad mi, a pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria, ing Birhen, Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, pupurian da ka at parangalan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua. Ikapus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban ing kasaupan ning kekang pakalulu, parati ke mikapus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ika mabie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni king mikakametung tamu king kapayapan. Kaluguran kung kapatad, nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikasbi ya ing amanu mu, kumayap na ku. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. My soul gives glory to the Lord, rejoicing in my saving God. Who looks upon me in my state, and all the world For God works marvels in my sight, and holy, holy is God's name. God's mercy is from age to age on those who follow in the fear. Whose arm is power and strength, He scatters all the proud of heart. Who casts the mighty from their thrones and raises up the lowly ones. God fills the starving with good things, the rich are left with empty hands. Protecting all the faithful ones, remembering Israel with mercy. Promise known to those before and to their children forever. On the wings of my Lord. Talakad tana pu. Manalangin tamu. Ginu, pasiknangan mu kami kapamilatan ting saup king kekaming kaligtasan, kapamilatan ting Eukaristia, ipagkalub me ing tune kasalpantayanan, at alang anggang patanat a panyulung king mabilug a yatu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu para king kapabaluan. Mumunang kapabaluan, king daratang a February 14, 2024, pagmasusyan taya ing Miyerkules de Ceniza or Ash Wednesday. Iti ya ing mumunang aldo ning Kuaresma, ing panaun ning pamag-ayunu, pamanisi, at pamagsadya king pamagganaka king pamagpasakit, kamatayan, at pamanyubli nang mebie ning Ginu. Malugud mi pung ipabalu ding oras da reng misa tamu para king aldo ita, apin pu ding makatuki. 6 a.m. Kapampangan Mass, 6 p.m. Kapampangan Mass. Kambe na niti, malugud da kayu pung agkatan ban tumagun. Pabalu mi rin pu na detang ating palaspas a mebendisyun anyang milabas a banua, malyari mi la pung anyawaran at ituktuk king opisina ban ilang gamitan gawan abu king daratang a Miyerkules de Ceniza. Kaduang kapabaluan. Bukas pu ing magmisa tamung pari king kanamay aldo ning nobenaryu, yapin i Reverend Father Oliver Yalung, ing kasalukuyang Vice President for Academic Affairs ning University of the Assumption. Den pung sponsors and offerors, yapin pu ring makatuki. Saint Anthony College of Technology, Bread of God Charismatic, Commission on Catechesis, City School Division of Mabalacat, Nuestra Señora de Lourdes, CPC, agkatan da kayu pung makiabe king pamagnobena at king banal a misa, ban samban ing Dios at pasaup kang Apung Grasya, ban tairan na katamu king daklat ning kekatamung bie. At ing katlu, antimong pamagmasusi king kapiestan ning kekatamung patulunan king daratang a February 2, ding merchandise team na pu ning kekatamung parokya, palimus la pung kandila a mebendisyun king February 1 and 2. Din pung makatuki, ila pin pu ding available pung kandila. Small candle, 5 pesos per piece. Medium candle, 20 pesos per piece. Number 18 candle, 25 pesos per piece. Number 19 candle, 35 pesos per piece. 3D glass candle, 100 pesos per piece. Agkatan da kayu pung maglimus kandila, antimong saup pu king kekatamung parokya. Dakal pung salamat. At ing kapat, ding atin pung makasadyang pabinyag keng February 2, 2024, malyari kayu pung palista king kekatamung opisina, bayu pu ing mismung aldo ning kapiestan. Idala taya pu ing original and photocopy ning birth certificate ning anak a pabinyag. Ing pamagpalista angga ya mu pu keng February 1, 2024. At ing kalima, ing akayabe tamu pung pari ngeni kalimang aldo ning kekatamung nobenaryu, ya ing kasalukuyang kura paroko ning Holy Eucharist Parish, San Miguel, Magalang. Dinan taya pung mayap a oras i Reverendo Father Al Manukmul III. Among, king lagyu na pu ning kekaming kura paroko, i Monsignor Jose Lacap, ding Parish Pastoral and Finance Council, ding Fiesta Committees 2024, at ing mabilug a balayan nang Apung Grasya, ipayabut mi pu ing kekaming kapasalamatan king kekayung pamanantabe kekami. Pasibayu pu Among, dakal pung dakal a salamat. Talakad tana pu. Ing kekatamung saup atyu king lagyu ning Ginu. At miglalang king banua at yatu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Manalangin tamu. O Indu na ning grasya ampon ning bie, ning pakalulu at kapatawaran, ilungun mu sana kekami ring mata mung mapamakalulu, lawen mu ing kapagnasan ning kaladua mi't katawan, ilaput mu kami sana king tapat a pamikaluguran king Dios. Pakiabut mu sana kekami ing kalam ning pamanatili angga king katataulian a tampat mu ika. O Maria, arapat mu ngan ing sabla arapan ning Ginu, pauli ning kekang panalangin. Ipaintulut mu sana kekami ing apakirasan mi ing ika, ing kekaming pamanyubling makapasubaling patulunan. Pauli ning saup ning masikan mung pamamilatan, pagsikapan ming apakibatan ing dibinung Anak mu, ing grasyang pigkalub na kekami. Ban miyang asiwan ing Dios king mitmung katapatan, king anggang sikan na ning kaladua't katawan ning balang metung kekami. King anti kaniting paralan, apapakit mu kekami ngeni, ika ing kabud Indu ning Divina Gracia, at ikami naman ngening apangaintuliran mi sana ing grasyang manigapu keka. Kaybat ning banal a pamibie-bie mi keti king yatu, nabangan mi sana ing maligayang dake at purian da ka karing banua. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning mayupayang Dios, ning Ibpa, ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daun ne, ume na ko king kapayapan. Salamat king Dios.